hei niawhtlang in ruahmanna nasa tak a awm mek a tunah hian thenkhat te chu ruah a sur tawh avangin an haw nual tawh a sak tan tir vel kha chuan an tam viau a ni amaherawhchu hei hi ni ta a tihian kan rawn live tan ang a ah engtin nge kei chuan ka hre chiang lo va hetah hian kan hruaitu kan treasurer uai le lam a awm hlauh mai a hei hi engtin nge ah a thu tlem han zawt ve la a tha in ka hria hei hi inpuahchah dan deuh hi khawngaih takin hei kan treasurer uai le ania min rawn sawi sak ve se tin hemi raltlan chungchangah hian engtin nge hma in lak chhoh ve dan te a awm ve em tih kha khawngaih takin i hriat dan deuh kha min rawn hrilh teh a. Nge ni maw hei raltlan hi kan lak dan turah ruahmanna a tir tangin khawchhak lam kan unaute buaina vanga harsatna an tawh hian Press release VC nen tangkawmpin kan siam tawh a, tichuan kan thei chin chin mi za chuang chu helai hmunah hian rawn lut tawhin chungte chu mimal inruak te belin chutiang chuan kan han dah khawm a, tunah hian an ram hi buai zual lamah an pan tawh tih kan hria a, chuvang chuan kan phak ang tawkin ruahmanna kalpui leh ila tiin VC nen tangkawpin tunah hian an awmna tur kem te kan han siam sak leh a ni a. Kan tuarpuiin hrehawm kan tih pui tak zet a khan unau te hi an in leh lo tha tak nuam tak tlansana ramhnuaiah ruah sur lakah chutianga khawchhiat lakah te an han tawm te an thlalak kan hmuh hian hrehawm kan tih hle a. In leh lo tha an tana chenna tur te hmun ruak te hi awm sela chuan tih kan duh ber chu a ni. Amaherawhchu chutiang chu kan neih tha lo vangin Khawtlangin a ngaihtuah a, association nen ti hian a kem angin han siam sak ila tiin ruahmanna kan han neih a. Vawiin hi a ni hnin a, a ni kan hnathawh hi. Tichuan thalai leh nu leh pa a thei thei chhuakin chhungkua pakhat tang pawn pathum pali te pawh rawn chhuakin tiang hian ruah sur hnuaiah pawh chawl lovin kan han thawk mek a ni a. Khawchhak lam kan unaute pawhin thlamuang taka An chawlhthihna tura min bel duh phawt chuan kan inhawng reng a ni tih kha kan inhriattir bul ni selangin kha kha kan report thei ni selangin tha awm e. Kan lawm lutuk e. Tikhan a changin Lai tawng leh Mizo tawng kan chuang a, tunah chuan Lai tawngin kan rawn sawi ve leng a. Hi kan hngalh bantukin Niawhtlang hi Lai dikdek te Lai holh i a holhmi khua kan si le inn zanga cuang kan si hnga le ka hinin hi zeimawzat nih an umnak hna a ṭha si la lo le an i tomnak dingah tiin an i dornak dingah tiin hatchat in an tha le zung le an rian kaltak in an ṭuan cuahmah ko le ka lio cun in zeimawzat zong kan khua ah a zaammi hna an hong i dor an va i dor len le a lawmum ngai in kan theih le cun hika lei hin in a hi kan mino tete zong an um hna fawn hika hin Zion mi kan zai thiam cun aw mi hi Dawt Niang kan aw kan Thantlang lei an si mi hi kan pa a si cunin ka hin in kan Dawt Than Hniang hi kan zaithiam. Thantlang vel cun a paw ngai lio mi si le kan mino mah ve ti cin an tem tuar ruangah ka le hin hong le zeidah Niawtlang hin na hmuh ning kha va kan chim ve tuah a Niawtlang hi zeitin thla na hon ṭang hin na hmuh ning kha zeitin thla an i conglawmh dan hna zong siseh an i zohkhenh dan ah zeitin dah na lo a lawh na ti va kan chim tuah. Si lunglawmhnak tampi ka ngei. Niawtlang hi kan ruahnak nakin kan rak phanh hnu ah hin kan van um tikah hin kan i lawmhnak a ngan khun. A ruang cu nan kan conglawmh dan kha i a tlamtling tuk, a puitling tuk. I kan zatmi ni kha pakhat hmanh a um lo, a tlau ziar. I kan inn kan lo ah kan um ti bantuk in kan i ruah le khuami cungah khan nan ti ṭha tuk kan i lawm tuk. Kan i lawm. Kha kha kan zaithiam Thantlang a si. Ka pa hi mi hi khuazei ṭang thla na hong rat ve na hi a Hriphi na hong ra mi si mi kan pa si. Ani hi zeitik tia zeitik ṭang khan thla na hong um cang ka hi. Atu hi Eh zarhthum na um cang ti. Eh zei kha Lio tlang i ralzam hna kan i zohkhenh ning ah hin zei kha na tlamtling ma zei kha oh eh a lawmawm tuk kan i lawm. Oh hika hinin kan pa ani hi cu ah nio tlang hei ti ko hman sala nio tlang bantuk si cang le kan pa bawi bik pa si le zei kha nio tlang na hon tang na hmuh ning le an an tuahser ning hna hi le kan zohkhenh ning hna hi zei tlamtling na ti ma na saduhthah van chim tuah. Tling thluahmah ko, nuam thluahmah dawt zong kan dawt. Tlawm zong an ngai. Tu timhtuahnak nganpi nei le mipi caah hmakhuan la cuahmah ko. Ani zongah a duh paoh nih maka hi kan cio lo kan Lai ram te sile Well en chong MTP in chong le khuachak le mi kan dawt tuk le ngam teng khuan kan sakter le hmailei a hung ding zong nih man bantuk te van fuh cio u. Fuh phu bak an si hi an kan dawt tuk ti kha a ngaitu paoh nih ka van in theihter hna. Ni lawm tuk an ṭha tuk rih te man don thu ni khua chia ngai nain i an chuak thiam lo le an tlaih tlawm ngai deuh ko an tak le upa deuh cin khan lawi tam hna le nan phu tampi in rih an chok thluahmah ko hi. An i lawm tuk. Ka le hin kan hung ṭhan rih lai le ka le hin in kan member kan VCM lei kan van kawm ve la le ani hi kan VCM member si le kan theih bantukin Mizoram hi cu a thimi thim si le action si le kai cunin khua pakhat ni tlang tlu lei ah VCM member a si lio mi si le zeitin thla raltlan nan don ning kong ah hin in khua chung ah hin mi pa zeizah hi thla hung lut cang nan hngalh khawh tawk ah va va kan sang ve ta tuah. Kan chungah khan zahnih cuang te hian hong lut cang la. Hmanhsela a ṭhen hi an kir le a ṭhen hi khuapi lei ah Saiha hna Aizawl hna an kal le atu ah hin mi 60 ang vel hi um in kan hngalh. Mi 60 cuang nih tu hin in mi inn kan sak hlan ṭang hin a rak um cangmi rambuai cia khan in a hung cangmi kha kan hna ho kha an si hna ti kha kan van theihter hna le the tikah hin in ti hin in a ho hi thla kan VCP hi khuazei lei dah um ti kha ka van zei lo hoi la le oh kan VCP hi hika hin in kan VCP hi a rian a tuat cuahmah lio ko sile zaangfahnak in va kan kawm ta selaw hika hin in atu ralzaam inn kan hei ti ko la cu buk an i dornak ding le i ka i an i dinhnak ding kan sakmi ah hin in mi hi zeizah tlum hna si ti kha va kan chim ta ko tuah he. Atu kan sak lio mi cu minung 60 70 hrawng tlum sile hi ka lei hi thawhṭan lei ha kan dam cun a tluan in minung 50 hrawng umnak hi pe rih kan zia le tu hi tutan kar hi cunin atu kan hmabak khi cu hi khawh dawh kan si lo le Laizar lei ah mi hi inn khat hi ka lei hin in minung 50 hrawng umnak ding hi zom than rih kan zia ko hi. A lawm tuk cu. Cun mi hi fit zeizah hrawng ka si na thei kho maw? Room khat ah hi room khat hi fit 12 Fit 13 hrawng sila tinak si. Room sarih sila tu. Room sarih kan sak rih si. Oh. Room khat ah hin minung pariat pakua. Oh. Um khawhnak vek Um khawhnak oh. At lawmawm tuk makha kan VCP Niotlang True kan VCP a si lio mi tuan cuahmah lio mi cun kan chairman oh kan khua bawi a si lio mi si. Le ka hin in hi tihin kan mino le te hna an tuan cuahmah ko le a lawmawm ngai. Makha titiang kha si ko rih selaw te khan kan live khawh tawk kan van live than te la le Niotlang hi kan theih bantukin tihin ka van chim tuah la. Hakha hi cu inn thong riat rangin Lai holh hmang bik kan timi ah hin Hakha hi cu inn thong riat rangin thong kua thong hra an kai cang men ma cu an si. Hakha hi Lai holh hmangmi ah cun khongen cem a si. Cun a dot ah Thantlang a si. A chin ah hin Sangau si la Sangau khu in cun khuate ti lawng an si ko nain macuka Sangau ti lo ahcun a ngen cem cu Niawtlang hi si. Niawtlang hi inn 500 cuang kan i chal ve cang le kan ngen ve ngai. Mah ve ti cu Mara district ah kan um le Lai khuakhat te Mara district ah um kan si. Lai lei ṭang hna kan zohkhenh kho lo. Mara lei ṭang zong siseh zohkhenh hi a har. Ma cu kan si. Ma cu kan tu kan khuasak ning cu si le tikhan kan van live ṭhan lengmang la. Kha min thlirtu zong zong te in zawa in lawmthu kan soi a min ron share sak le theuh tur cheu in kan ngen chu ni. Niawtlang Library ṭangin kan ron live.